Saludo cordial desde Salud y Cuidado Animal. Les habla tu doctor mascota Gloria Lucía Bernal Delgado. El día de hoy vamos a hablar sobre la tos de las perreras, una afección muy común en nuestra consulta. Bienvenidos. La tos de las perreras, también conocida como la enfermedad respiratoria infecciosa canina, traqueobronquitis infecciosa canina, afecta las vías respiratorias superiores. El agente causal comúnmente encontrado es la Bordetella bronchiséptica. Es altamente contagiosa. Los perros adultos pueden demostrar alta inmunidad a la reinfección. Se propagan a través de las gotitas de aire, a través de la tos y los estornudos en espacios cerrados donde se encuentran los caninos. La incubación puede durar de 5 a 7 días y generar los siguientes procesos. Por ejemplo, tos seca, arcadas, vómitos, estornudo, resoplido, fiebre, rinitis y conjuntivitis en nuestros caninos. La transmisión de las tos de las perreras es a través de contacto directo entre animales infectados. El tratamiento indicado para la tos de las perreras está basado en antibioterapia de las infecciones bacterianas secundarias que se presentan en este cuadro típico respiratorio en los caninos. Adicional a eso, supresores de tos y antiinflamatorios. Prevención de la tos de las perreras. Ten en cuenta muy presente el refuerzo anual de sus vacunas, ya que la tos de las perreras se puede vacunar vía intranasal o vía subcutánea. Es importante desinfectar muy bien las perreras o los sitios donde van a estar nuestras mascotas, ya sea en guardería o en hospitalización. Es muy frecuente en nuestra consulta atender este tipo de patologías, ya que nuestros propietarios nos dicen: mi perrito de un momento a otro empezó a tener una tos muy particular, pareciera que tuviera algo atorado en la garganta. Por eso siempre es importante que te acerques a tu médico veterinario para que lo pueda evaluar, pueda revisar su esquema de vacunación y tenga muy presente si estamos ante un proceso viral, bacteriano, alérgico o en su defecto puede ser cardíaco. Por eso, acércate siempre con confianza a las consultas que te queden más cerca a tu hogar. Espero nuestra información te haya sido de utilidad. Recuerda, si tienes cualquier inquietud acerca de la tos de las perreras, contáctanos al 320-947-8139 y síguenos en nuestras redes sociales como Salud y Cuidado Animal. No olvides activar las notificaciones y si te gustó nuestro contenido, regálanos un like. Bendiciones.